Hen hanes yw'r ffaith fod yr oes ddigidol sy'n ohoni wedi newid y ffordd ydyn ni'n mynd ati i wrando a phrynu cerddoriaeth, a gyda hynny mewn golwg, mae llawer o artistiaid bellach yn troi at gynnig rhywbeth ychwanegol wrth ryddhau recordiau. Mae Dan Amor yn gerddor gweithgar iawn sydd, rhwng rhyddhau i gerddoriaeth ei hun, yn rhedeg i label Recordiau Cae Gwyn. Mae llawer iawn o recordiau Dan yn dod gyda rhywbeth bach ychwanegol o ddarluniau wedi gwneud gyda llaw, canhwylla, neu weithiau celf wedi gwneud o wydr y môr, a mwclis i gyd-fynd efo sea shanty. Mae Mr Hyw yn un sydd yn aml yn cynnig rhywbeth gwahanol pan yn dod i ryddhau i gerddoriaeth. Rhyddhaodd nifer cyfyngedig o'i EP Llun, nôl yn 2015, a phob un yn dod gyda polaroid unigryw o'r dyn ei hun yn mynd o gwmpas i bethau o ddydd i ddydd. Gan gynnwys lluniau ohono yn y gawod i rhai lwcus yn eich plith. Mae'r artist hefyd wedi rhyddhau rhai casgliadau lle roedd yn gofyn wrth amrywiaeth o'i ffrindiau i greu cloriau i hunan i record. Ac ar hyn o bryd, mae Hyw yn gweithio ar gasgliad arall o gloria unigryw ar gyfer ei album newydd, Gwnaed y Feddwl i Lawr. Ers i Hyw Evans ddechrau rhyddhau cerddoriaeth o dan yr enw Hawkline, mae'n amlwg fod gwaith celf i recordia yn chwarae rhan yr un mor bwysig ar gerddoriaeth. Mae'r gwaith yn aml yn cael ei wneud gan Hyw ei hun, a mae wedi rhyddhau sawl EP ag album oedd yn dod law yn llaw a phosteri a gwaith celf unigryw. Yn 2014 rhyddhaodd Breichiau Hir yr EP Mae'r Angerdd Yma'n Troi'n Gas. Fe wahoddodd y band yr artist Meredydd i weithio ar y gwaith celf i'r EP. Y syniad oedd gadael i Elin beintio darn o waith celf dros yr holl gloria gan greu 169 o gloria hollol unigryw sy'n dod at ei gilydd i greu un cyfanwaith mawr. Fe ryddhaodd Jeniro i sengl Dolphins, Pink a Melyn nôl yn 2010. Nid yn unig fe ryddhaodd y grŵp y sengl ar gyset, ond fe fu i eryl o'r grŵp gasglu 200 o flodau bychan a'i gwasgu i roi mewn yn y cysetia. Yn ogystal â gwasgu'r holl flodau, fe noddodd y grŵp Dolphin am flwyddyn gyda'r arian oedd yn cael ei wneud o werthiant y cyset. Y feinl 7 modfedd bath, saethu cnau oedd y cynnyrch cyntaf i Palenco ryddhau nôl yn 2014. A phan oedd da fallu'r ati i greu'r gwaith celf, fe aethon nhw â pethau chydig bach yn rhy llythrenol efalla. I gyd-fynd ar teitl y gan saethu cnau, fe benderfynodd y ddau yn llythrenol saethu cnau oedd wedi gorchuddio mewn paent i greu'r clawr gorffenedig. Fe ryddhaodd Cate Le Bon i album Mug Museum nôl yn 2013, ac i gyd-fynd ar ryddhau'r album, fe benderfynodd Kate gynnig mwg arbennig wedi wneud a'i dwylo ei hun i rai o brynwyr cyntaf y casgliad. Nifer cyfyngedig o'r mygiau oedd ar gael, a mae pob un yn nwylo rhywun bellach. Yn ôl sôn, mae Kate yn mynd i fod yn gwneud cwrs adeiladu dodrefn yn fuan. Bosib bydd ei album nesaf yn dod gyda bwr coffi am ddim. Pwy a wyr. Mae'r artist byd enwog Beck yn un sydd yn aml yn edrych am ffyrdd newydd a gwahanol i ryddhau gerddoriaeth, ac yn ôl yn 2012 fe ryddhaodd album gyfar ar ffurf sheet music. Bwriad rhyddhau'r casgliad, The Song Reader, oedd i adael i rhai oedd yn prynu'r llyfryn ddehongli'r gerddoriaeth yn ei ffyrdd ei hunan. Doedd yr un can yn y casgliad wedi cael ei recordio na'u perfformio o'r blaen, felly os oeddech chi eisiau gwrando ar y caneuon, roedd yn rhaid i chi fynd ati i'w chwarae hi eich hun.